Olen Tallinna Ülikoolis lõpetanud infoteaduse eriala ja juba õpingute ajal alustasin tööd lastega. Seetõttu oli loomulik jätk jätkata oma haridusteed alushariduse pedagoog magistriõppes. Nüüdseks töötan juba 12. aastat Kohila lasteaed Sipsikus direktorina. Ma olen täiesti veendunud, et kui ma ei oleks teinud otsust astuda magistriõppesse, siis ma ei oleks täna see, kes ma olen. Ülikoolist arenesid välja kontaktid, kasvas koostöö ja suuresti tänu sellele on minu töö väljapoole täna. Käin esinemas erinevatel konverentsidel õppepäevadel. Minu jaoks väga suur professionaalne areng. Kui ma meenutan õpingute aega, siis see oli minu jaoks väga inspireeriv ja huvitav. Ja milline kaasaegne õpikeskkond siin on, täiesti omaette haarav maailm. Ja mitte vähem tähtis ei ole see, et lisaks pingelisele õppetööle saisime ka palju nalja. Oli mitmeid hetki, kui oli raske tõsiseks jääda. Kõik see kokku on minu jaoks see, mis on teinud selle õpingute aja äärmiselt huvitavaks ja unustamatuks.